Gott kvöld, gott fólk og verið hjartanlega velkomin á upplýsingafund almannavarna Þorrablót Skagamanna 2021. Ég heiti Víðir og við skulum bara vinda okkur í þetta. Það gríðarlegur heiður að fá að starta þessu skagaskaupi og ég vil þakka snillingunum í 80 árgangunum alveg sérstaklega fyrir það. Þetta er óhjákvæmilega með öðruvísi snið en venjulega út af dálnu. En þekkjandi skagamenn, þá er þetta þrautseigir andskotar og þeir láta ekki einhverja veiru slása út af laginu að skemmta sér vel. Það er að mörg að hyggja fyrir svona blót, það þarf að passa að pungarnir séu vel súrir, hákallinn kæstur og drykkirnir kaldir. Svo má ekki gleyma harðfixunum og hangikjötunum fyrir gikkina. Eins þarf húmórun að vera í lagi eins og Addi segir. Ég vil að sjálfsögðu minna allavega að ganga hægt gleðina dyr, seti ekki á þétt saman, virða tveggjamætirregluna, vera með grímur og muna spritta sér vel að innan, jafnt sem utan. Og lokum býðu ykkur að njóta kvöldsins, saman eða ég seti ykkur í lagi og við munum komast í gegnum þetta. Góða skemmtun. Gott kvöld og verið velkomin í árlegt en óvenjulegt skagaskaup eftir óhefðbundið ár. Það hinn sérlega myndarlegi og bráðvelgefni árgangur 1980 sem hefur yfirumsjón með skaupinu að þessu sinni eftir að hafa tekið við keflinu af árgangi 1979 sem tók reyndar við keflinu af 71 árganginum og stýrir nú blótinu sjálfu. Það ekki til mikils að fara í smáatriðum yfir hápunta ársins þar sem það einkenndist af ákveðinni einsleitni. Fáir voru á ferðinni og verslanir og götur auðar á löngum köflum. Palli var einn í heiminum. Þetta er Palli. Hann býr með foreldrum sínum, Jóni Pálma og Katrínu. Góða nótt, elsku stubburinn minn. Góða nótt, pabbi. Góða nótt, elskan. Góða nótt, mamma. Góða nótt, kalli minn. Þetta, bánsi. Svona. Takk þær inn, elskan. Já, mamma. Já, svona. Svona, elskan. Góða nótt. Góða nótt. Þegar Palli vaknar morguninn eftir, finnst honum undarlega hljótt Mamma, í húsinu. Pabbi! Hann fer fram en finnur engan. Hvar skildu mamma og pabbi vera? Mamma! Pabbi! Palli ákveður að fara í göngutúr og verður hissa að sjá að það eru engir bílar á götunni. En svo manan að það rúntar engin lengur nema Alexander Aron lofi að gróðu setja tréð í staðinn. Palla er alveg hægt að lítast á blíkuna en tekur gleði sína þegar hann sér mannlausan brunabíl. Palli prófar að kveikja á ljósunum og sprauta með slöngunni. Það finnst Palla gaman. Já, meira af árinu sem var nú ekki allslæmt. Við fengum til dæmis enn og aftur staðfest að við skagamenn erum langfindnust, sterkust, syngjum best, eigum lang sætustu dagmömmurnar og áttum líka þjálfara ársins. Reyndar áttum við tvo þjálfara ársins, allavega í mínum bókum og ekki orðum það meir. Tæknilega séð eru þetta reyndar ekki allt skagamenn en reglan er svo að þeir sem búa á skaganum og standa sig vel verða sjálfkrafa skagamenn. En við erum líka ábyrgust og það kom aldrei til greina að svo mikið sem tveir menn kemur saman á 17. júní í miðjum heimsfaraldri. Sindri ekki Sindrason veit meira. Þakka þér fyrir Sigrún. Við erum hérna með Ólaf Adolfsson, bæjarfulltrúa hjá okkur. Óli, kom það aldrei til greina að halda hátíðarhöld hér í bæ 17. júní? Nei, það hefði verið mjög ábyrgðlaust á okkar hálfu að
að fara gegn ráðleggingu sóttvarnalæknis og stefna svona mörgu fólki saman á þessum fordómalausu tímum. Og svo kostar þetta auðvitað alveg helling. Já, þann 18. júní þótti hins vegar tilvalið að mörg þúsund manns kemur saman á Norðurálfsmóti enda heill sólarhringur liðin frá 17. júní og bæjarstjórn og skipuleggjendur búnir að skipta bænum upp í sóttvarnarhólf í huganum. Já, við skulum fara í stuttar auglýsingar. Já, ótrúlega gott hvað maður mikið tíma og til að versla á netinu, sko. Náttúrulega meðan aðrir í vinnunni, maður versla svolítið bara frá 8-4. Það nú þarf ekki lengur að væla í unnarum að kaupa hitt og þetta og svona, bara kaupa bara það sem ég langar í. En hann vill eins og vera að nota peningana að þú setja í eitthvað ferðasjóð og eitthvað og bara frábær hugmynd. Getur bara nota hans peninga í það, þetta eru mínir peningar, ég ræð alveg hvernig ég ráðstafa þeim. Já, þetta áður fyrir voru ég alltaf að leggja kapan, sko. Núna meira bara svona búið til form og peningunum þarf þetta að gera, þú veist, alls konar form eftir hvað maður á mikið pening, búið til stafi, þú veist, ótrúlega margt spennandi, bara veltur á magninu í rauninni. En svo líka, sko, hreyfa mig, þú veist, maður verður alltaf að vera að hreyfa sig, því maður er alltaf ekki að gera neitt nema kannski mestalagi labba út í banka. En þú veist, ég veit ekki alveg gert það á netinu, en ég meina, bara svo gaman fyrir aðra að sjá mig, kannski alveg það, svona að labba í bankan. The shadow of death I take a look at my life And realize there's nothing left Cause I've been blasting and laughing so long That even my mama thinks that my mind is gone But I ain't never crossed a man that didn't deserve it Me be treated like a punk You know that's unheard of You better watch how you're talking And where you're walking Or you and your homies might be lying in chalk I really hate the trip but I gotta low As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night. Oh, grieving, man. Þetta er ekki það. Veistu sætu kartum hérna? Ég finnst það eiginlega bara allar fyrir að ljóð. Já. En hérna, fyrir ekki, lyftiðu? Er það ekki bara þarna hjá prótendurbúinu? Já. Komið sæl aftur. Eins og fram hefur komið eru skagamenn bestir í mörgu. En við erum ekki fullkomin. Framkvæmdir eru til dæmis ekki okkar sterkasta hlið. Okkar allra besti Sindri veit meira. Eitt af því sem hefur gengið erfilega á Akranesi er að klára framkvæmdir og leggja á þar loka hönd. Erfilega gengur að steypa án vandræða og hafa sérfræðingar sem hafa verið kallaðir til hallast að því að Akranesingar þjáist að svokallaðari keilu blindu. Við erum stödd hérna við Akralund. Hér er verið að klára frágang á nýbúðakverri. Guðmundur, þú ert að steypa stéttar. Ertu búin að vera hérna í allan dag? Já, já, búin að vera hér í allan dag. Hvers vegna segir mér gengur þetta svona hægt? Katla! Ekki d***busi s***bóta Góðan daginn. Góðan daginn. Jæna, ég var spá átt eitthvað hæðalósandi. Jú, ég á nóg af því. Ég með gott úrval hérna af ýmsu, það til töflur og það til mikstúra og... Já, hverju mælir eru með? Ég á hérna... vaxirolju, mjög gott. Ég enda búinn að vera að taka þetta, þetta er ekki að virka neitt. Ok, verðum við að breyta eitthvað mataræði eða...? Nei, nei, ég skildi ekki, þetta er bara eins og grjótjámari. Ok. Hvar ertu heima? Ég býja á Mánabraut.
Ertu á Mánabrautinni? Já. Þá dugar þetta nú ekki. Þá legg ég áherslu á að þú takir kannski þetta. Já. Það þá lítir tvisvar á dag. Ok, herru. 800 krónur. Jæja, krakka, farið nú að drífa ykkur út að leika. Það komið frímó. Það ekki hægt að leika. Hvað meina það sé ekki hægt? Það búið að setja ryðgan kassa út á leiksvæði. Ha? Veistu, þetta bara ekkert máli. Ég skal bara biðja kennaranum að færa bílana sína þá getið þið leikið hérna út á bílastæðinu. Krakkar, færið ykkur aðeins. Eru fyrir? Ja, getið verið þarna að leika. Næst ákveður Palla að fara að kaupa sér ís, en það enginn í ísbúðinni. Hvar eru allir? Hugsar Palli en man svo að ísbúðin aldrei opin. Palli gengur sem leið liggur að gamla kauffélaginu. Mikið skrítið að hér sé enginn, hugsar Palli, en man svo að það bara opið í hádeginu. Hann gengur beint inn og ákveður að búa sér til hamborgara. Þegar Palli kemur að bíóhöllinni verður hann spenntur þegar hann sér auglýsta leiksýningu. Hann elskar leiksýningar. En þegar hann kemur inn, sér hann að þar ekki nokkur maður. Æ, hugsar Palli leiður, er ég bara aleinn í öllum heiminum? En þá man hann að það ekkit óvenjulegt. Skagamenn sækja ekki viðburði ótil neittir. Þá að fréttum af bóluefni. Sigurður Már Sigmarsson var valinn úr stórum hópi til að vera fyrstur vestlendinga til að fá bóluefni við COVID-19 og það ekki að ástæðu lausu. Efnið hafði ekki verið prófað á Íslendingum og óvíst afleiðingar og aukaverkanir. Rétt að þakka Sigurði fyrir að fórna sér í verkefnið og skagamenn eru hvattir til að sýna hegðunans samúð og skilning. Sindri hitti Sigga. Sælverði, við erum stödd hérna á Brekkubrautinni með honum Sigga, framlínu starfsmanni í Heilbrigðisstofnun Vesturlands. Siggi, nú varst þú einn af þeim fyrstu til þess að fá bóluefni við COVID-19. Hvernig hefur það farið í því? Bara fínt. Hef ekki fundið neitt. Nei, það engin svona einkenni? Nei, ekkert. Ekkert sem ég var við. Það bara verið flott. Líður bara vel. Þannig að það bara frábært. Djöfusins andskota. Hvað þetta? Prentmeit, góðan daginn. Já, Sæltóttið, Óli Dómarsson nógu hérna. Hvað að frétta með póstinn? Ég hérna allstaðar öllum vikum, 17.30, 52, jólin, íski dagar. Hvað klikaði? Herðu, já, þetta ykkur mistök, elsku kallinn minn. Já, þetta bara skellutóttið, við erum að bjargu þessu. Allar vikuna hér eftir bara, allar. Ekkert mál, við græjum það. Þetta byrjaði allt sem eitthvað feikt.
átti ekki að vera neitt meira úr þessu. Svo bara lét Viktor mig prófa og þá gæti ég ekki hætt að hugsa þetta. Maður þarf ekki að prófa nema bara einu sinni. Þá maður bara fallin. Víða. Og svo kemur aðeins tímapunkti að maður hugsa bara ekki um neitt annað, þetta verið stjórnlaust. Ég var alveg farin og þörfum fyrir öllu yfirsterkari. Og þetta var að fara að áhrif á fjölskylduna. Börnin voru farin að taka eftir þessu og ég var farin að vakna upp á nóttinni. Þannig að þetta er bara þannig dæmi. Hæ, ég heiti Heimir. Hæ, Heimir. Ég á líka Tesla. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Pappi, getur við út að telja bangsa? Það eru allir að gera. Já, gerum það. Flottur. Þannig sé ekki hvernig fleiri það. Þarna! Já. Hæ, þarna! Rosalega eru margir að setja bangsa til glugga. Já. Þetta er gaman. Hæ, pabbi, séð þetta. Þetta er einn aðeins sem þú. Dóni! Dómus Nóa, einu svona enn. Töluvert hefur verið fólskuleg skemmdarverk í Garðalundi eða skógræktinni að undanförnu og salernin við inngangin hafa ítrekað verið lögð í rúst. Ekkert hefur þó gengið að handsama skemmdarvargana. Sindri á staðnum og veit meira. Við erum einmitt stödd hér í Garðalundi á Akranesi þar sem að flest þessara skemmdarverka hafa átt sér stað. Herðu, komið. Það er alveg skelfilegt maður. Það er bara allt í rúst hérna. Verðu ekki að fara bara niður vita? Hilmar, þú gerðir þetta? Nei. Ég kom ekki nálægt þessu. Jú, ég kom aðeins nálægt þessu. Veitu, hvernig er eiginlega að vera að jarða núna? Vissirðu það ekki? Nei, hvað? Það vera að jarða kaffihúsastemningun á Akranesi. Já. Þar kom að því. Ríkalega sorglegt. Já.
næst að Akranesi í dag, en í þætti kvöldsins fáum við að heyra sögu athafnamannsins Ísólfs Haraldssonar sem allt í öllu, enda oft nefndur maðurinn á bak við tjöldin. Sindri hitti Ísólf. Nei, hérna, stráka, tekur þetta eitthvað langar tíma, bara álega að gera hjá mér. Hvað, segðu mér, hvernig byrjaði nú allt þetta ævintýri? Hvað ævintýri? Svo mörg, sko. Þarna með heima með Helga til dæmis? Já, veist, það er svo sem ekkert flóki, sko, að Helgi, vinur minn, Bjöss, hérna, hann hringir í mig og segir eitthvað, ei, ég með hugmyndina, veist, gerum sjónvastátt bara heima í stofi á mér og ég náttúrulega bara, geðið hugmynd, skiljum, bara geggið hugmynd, sko. En ég sagði bara Helga, sko, Helgi, veist, við erum ekkert að fara að gera þetta heima á þér, sko, veist, gerum þetta bara, veist, hjá mér, veist, ég náttúrulega á hlekar, skiljum, og bara tökum þetta bara upp í hlekari. Og hérna, og ég sagði bara við Helga, skiljum, veist, ég með allt, skiljum. Ég með veitingastað, skilur við, hérna, gamla kaupfélagi, skilur við, og svo náttúrulega benti honum á að veist, ég náttúrulega með gigantíska reynslu í öllu svona projekti, skilur við. Einmitt. Bjargaði til dæmis, hérna, þú kannski manst eftir í að leggja niður söngakefni framhaldsskólana, svo. Já, það varst þú? Já, ég bjargaði henni bara, tók hann upp úr bakarnas. Já, ég man eftir því. Á, geggja dæmi, tók hann til því svar, sko. Já. Hann í bíóhöllinni, sko. Ég náttúrulega á bíóhöllinni líka, sko. Nei, ég alveg. Jú, afi byggði hana. Já, og áttu hana bara. Já, þú veist, svona, þú veist. Já. Hörðu, og svo hef ég heyrt eitthvað að því séu að bruka bjór. Geggja dæmi, skil. Ég sagði náttúrulega við Helga. Já. Ég bara, Helgi, svo er ég náttúrulega með burgversmi. Þú átt bara þína eigin burgversmi. Já, veist, já, svona, þú veist. Og hérna, þú veist, við brukum náttúrulega bara Helga bjór. Það er svoleiðis. Hérna byrðið þú einmitt? Já, mamma og pabbi búið þarna, sko. Já, já. Ég í húsin hana fyrir aftan, sko. Já. Aðeins minna ekkert mikið, sko. Og hérna í bíóhöllin? Hérna í bíóhöllin, sko. Þetta er náttúrulega, sko. Næriskan er svolítið ég, sko. Já. Við skiptum svo svolítið á milli okkar, ég og Ingólfur Árnason. Já. Já, ég eigum svolítið svona. Aldrei heyrt hann. Nei, hann er líka lítil kall bara. Hérna er bruggasmiðan, sko. Já. Inni? Þannig skrifstofa mín og svona, skilur við. En nú erum við, þú ert nokkuð veginn búin að benda öll húsin sem við höfum keyrt fram hjá. Er það að sjá þetta hús? Já. Afi byggði það. Þetta er líka? Já, já, afi átti þetta og svo átti pabbi þetta og svo seldi pabbi þetta reyndar, sko. Þannig að ég átti þetta aldrei, sko. Núna er ég projektið, skilur við, hérna, skagablótið. Þorrablót skagamanna, sko. Já, ég mynd, Já, sko, ég átti hugmyndina fyrir einhverjum 10 árum síðan eða eitthvað, sko, Club 71 sá hugmynda, sko, ég eiginlega, þeir gerðu rúðalega lítið, sko, ég hefði aldrei getað gert dán mín, sko. Og svo, núna, á COVID-tímum, ætliði að halda þessu til streitu? Já, nú bara streymum við öllu, sko, bara, Nei. Það verður allt saman, sko. Meiri? Skaðamaður ársins og annállinn og fullt að skemmta að drifum og... Og þú ert með þetta allt saman? Já. Þú sérðu þetta? Bara, já, seljum allt, bara matinn og allt saman, sko. Hörðu, segðu mér, Ísólfur, hvert erum við komnir núna? Hörðu, nú erum við komin bara, hérna, gullleikið, sko. The money making machine, sko. Það er svoleiðis. Hérna, sko, lopapeysan. Lopapeysan? Hérna er ég með sveitaball einu svona ári með 5.000 manns. Bara hér? Bara hérna. Þetta bara geggja. Palli verður spenntur þegar hann nálgast íþróttasvæði. Þar ábyggilega einhver. En hann aleinn á Langasandi. Þegar hann kemur inn á völlin, þá enginn þar. Palli fer á sinn stað í markinn og býður eftir því að fá að sýna hvað hann getur, en það enginn til að sparka í boltan. En þá man hann að þetta á sér allt skýringar. Leikmenn IA fengu ekki borgað og eru allir hættir meira að segja hann sjálfur.
Palli hrekkur upp með andfælum. Mikið var nú gott að þetta var bara slæmur draumur. RLR, Votar Jehova, Átni Jónsson, Ungi Sjálfstæðsmenn, Afri Austan, Gummi González, Höttur og Grenivík, Bekkotí, Stengumin Njálsson, Kíó Bríks, Fjörnir Þorgeirsson, Íslensk Erðagreifing, Krabb Gunnarsson, Kristján Bastinsbóndi, Norð Mangin, Hallimal, Vela Ísla Fjóti sinna, Mamma er Bekka Dauða, Krossin Þóttingar Skýma, HNN, Latti Latta Sýni, Vívætti Gæfti Eldir, Bónus Vega, Klopp FM og Jesús er ekki bóðið!